Ҫак шӑматкун, акан 22-мӗшӗнче, Пӗтӗм Раҫҫейри колледжсемпе техникумсен «Уҫӑ алӑксен пӗрлехи кунӗнче» хутшӑнӗҫ. Ӑна федераци шайӗнчи «Профессионалитет» проектпа килӗшӳллӗн ирттереҫҫӗ. Ҫулсеренех ҫак проект нумай ҫын тимлӗхне тивӗҫет. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров вӑтам пӗлӳ паракан учрежденисем паянхи кун хӑйсен ҫивӗчлӗхне ҫухатманни пирки каларӗ. Шкул саккипе сыв пуллашнӑ хыҫҫӑн колледжа е техникума вӗренме кӗрекенсем хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтарма пӑрахманнине те асӑнчӗ вӑл. Сӑмахран, пӗлтӗр республикӑри икӗ вӑтам пӗлӳ паракан техникум студенчӗсем федераци хыснинчен 100 миллион тенкӗ выляса илме пултарнӑ. «Профессионалитет» проектпа килӗшӳллӗн уҫӑ алӑксен кунӗнче ҫак вӗренӳ ҫурчӗсене кӑмӑл тӑвакансем пурте кӗрсе тухма пултараҫҫӗ. Килекенсемшӗн професси тӗрӗслевӗсем, вӗрентекенсемпе тата студентсемпе тӗл пулусем, экскурсисем ирттерӗҫ. Шкул ачисем лабораторисемпе мастерскойсене, ҫавӑн пекех мастер-классене хутшӑнма тата колледжа вӗренме кӗрес тесессӗн мӗн тумалли пирки тӗплӗн пӗлме пултараҫҫӗ. Колледжсемпе техникумсен алӑкӗсем пулас студентсене питӗ кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Анна Цинтовская, Юрий Марков.